Halo. Selamat datang di Tomami Podcast. Halo. Boleh begitu? Boleh. Terlihat dari jersey bahwa torang akan bahas tentang sepak bola. Iya. Piala Dunia, lebih tepatnya. Piala Dunia ya. Jang bertanya-tanya yang lain ya. Tarada. Saya ingin bertanya dulu nih, bikiapa tarada jersey di tengah ini? Tong harus hujat pertama karena belum sampai. Oh. Ekspedisi masih dalam perjalanan itu, ekspedisi. Terlambat, sorry. Berapa banyak na beli? Satu kontainer kong dia lama. Berarti kalau nanti kalau tara pake jersey, siap-siap pake rompi. Iya. Jadi, torang bahas tentang Piala Dunia ya, Reza. Iya. Ini Mel. Iya. Tentang serba-serbi Piala Dunia. Iyo, torang lihat. 2022. Tong lihat, ih, apalagi di mana-mana ini Galela, Tobelo, Halmahera Utara nih, bendera so di mana-mana. Iya. Toh? Cuma ini belum ada kayaknya. Iyo, karena torang tara fanatik. Piala Dunia ini memang seru karena memang dia pas di akhir tahun juga kan. Iyo. Iya. Jadi menjelang Desember ini pertama kali kayaknya. Iya, pertama. Satu-satunya Piala Dunia. Kita belum tahu yang lain sih, tapi yang kita tahu Piala Dunia yang diadakan di Desember semenjak dari kita lahir sampai sekarang ya cuman bulan yang pas di Qatar. Iya. Kemarin-kemarin kan Piala Dunia itu pasti di bulan Juni atau Juli. Pokoknya di area bulan-bulan itu karena Iya. Tahun. Pas itu apa toh? Akhir musim toh di Eropa dan di berbagai belahan dunia. Nah, makanya Piala Dunia Qatar ini salah satu yang menurut kita paling menarik untuk ditonton. Cocok. Iya, apalagi setelah pandemi. Toh? Hiburan-hiburan masyarakat. Iya. Nobar-nobar itu. Nobar-nobar. Jangan lupa nobar Tongomi. Jangan dulu kasih tahu. Rame-rame. Oh. Masalahnya nobar ini tuh ada hak siar, jadi tar boleh sabarang tayangkan. Oh, apa? Jangan sampai. Oh. Hak siar dari SCTV, pemilik hak siar itu dari Emtek, dari SCTV. Oh, tar boleh nobar. Jadi dorang bilang nobar di rumah, nonton di rumah itu tar masalah. Tar masalah. Tapi bikin acara di tempat publik itu bermasalah. Oh, masih di ini, masih Susana Coffee. Harus, bukan, harus ada izin dari, harus bayar lisensi begitu. Nah, makanya torang tar tahu, tapi kan torang ini rumah. Jadi bisa, jadi bisa saja. Torang ini rumah. Rumah. Aduh. Ya, ngomong-ngomong tentang Piala Dunia, tara perlu sebut lagi negara-negara yang bertanding di Piala Dunia. Iya, kali ini, sama so tahu pasti toh. Yang jelas yang saya pakai ini pasti bertanding. Dan yang paling kuat yang saya pakai juga ini. Kita mau baku malawan, tapi kita tara pakai. Jadi bagaimana? Ngana Jerman nih? Yes. Ya, Jerman. Ini Argentina. Yang ada Argentina kan begitu. Bintang empatnya. Ada bintang empatnya. Pakai bintang ada di jersey bintang ada. Harusnya ada bintang dua. Mana punya? Ini pas Maradona dia pakai, makanya belum ada bintang. Makanya kita mau pakai, kita punya masih ada yang lama. Aduh. Tapi kan ngana punya sebenarnya dia tar mau pakai. Masih boleh. Soal bintang dia ada bintang, yang penting ada matahari di bendera supaya bisa bersinar. Oh, begitu. Ya, ya. Sudah, dua itu bertahan sampai terus itu dua itu saja, tar tambah. Tapi kayaknya mau tambah satu ini di Qatar. Iya, kali ini optimis sih. Optimis. Tarada ini kayaknya dia mau tambah lima. Apa tuh? Jerman. Jerman. Oh, tarada. Pulang tempo. Dah, ngomong-ngomong Piala Dunia tadi kayak kita bilang, bendera itu so di mana-mana. Bendera apapun pe bendera itu so ada samua sini. Mau Belanda, Portugal, Brasil, Argentina. Sampe seakan-akan tadi ini Reza dia bilang tong ada bajalang tuh, Reza dia bilang, "Ini tong lewat ka sana di kampong-kampong ni sama deng tong lewat di Dewan PBB pe kantor." Dewan PBB, ampung, semua kiri kanan. Semua bendera ada. Semua di negara-negara pe. Iya. Semua bendera-bendera. Pokoknya mulai dari yang kecil sampai yang paling besar. Iyo. Itu. Makanya fanatisme sepak bola, apalagi di Halmahera ini tuh, menurut kita tara bisa dibendung. Orang-orang so ingin sekali menonton. Tinggi, Mi ini tuh bajalang saja, bajalang deng motor, kong lia bendera berkibar, kong lia bendera sana. Terus, bendera di mana-mana juga. Iyo, apalagi kalau fans yang dia bendera pasti dong. Tuh bendera sana. Ih, dong mau cuma punya sana mi ada lagi. Jadi biasanya bendera ini biasanya dipajang di muka rumah. Tapi kalau di Galela, di kampung, beda lagi. Pasang di atas pohon. Di atas pohon. Biar dapat lia. Pohon yang paling tinggi sekitar berapa, 20 sampai 30 meter itu pasti ada bendera. Iya, sampai ada kejadian kemarin. Iya, sampai ada kejadian kemarin di Gorua. Iya. Ada yang meninggal gara-gara pasang bendera. Pasang bendera. Bendera untuk dia fans. Tar tau bendera apa itu? Tahu apa? Torang turut berduka terhadap hal itu. Bendera Brazil yang dia kasih turun, dia kasih naik. Dia kasih naik. Jadi, ya, so keramat bendera Brazil. Jangan bicara sopan. Kita. Kalau Jadi di sela, mungkin tong di sini di pedesaan, ya. Jadi kalau bendera itu kebanyakan di pohon, entah kalau di kota. Kalau di kota itu banyak di gedung-gedung kayaknya. Jarang sih, kayaknya kalau yang kita lihat tuh orang jarang pasang bendera, kecuali biasanya di kafe-kafe kalau ada momen tuh. Iya, iya. Tapi kita tanya dulu. Itu pun bukan bendera yang besar, bendera kecil-kecil dong pajang. Bacarita bendera ini, kenapa orang itu harus kase naik bendera di pohon yang paling tinggi? Ya, biar semua terjangkau, semua orang lihat. Oh, begitu. Jadi kayak macam kita kase naik di apa, di pohon mangga yang tinggi bendera Argentina supaya bilang Iya, semua orang lihat. Dorang memberi makan dong pe gengsi. Menurut kita itu karena gengsi. Ini kan cuma tentang kayak perkara ngana punya yang paling basar atau sapa punya yang lebih berkibar atau begitu-begitu. Apalagi dorang biasanya tuh Atau paling sering menunjukkan kalau dorang tuh fans itu. Iyo sih, memang masuk akal dorang itu fans. Jadi itu. Dorang pe pohon mangga tara boleh pasang bendera. Deng terus soal pasang-pasang bendera harus di pohon sandiri. Jangan di orang pe pohon. Ada yang begitu? Kase nae deng 5 menit kemudian so dapa cincang. So tarada, ih, tadi kita baru kase nae. Terus ada kejadian kemarin. Pas tong ada singgah makan di warung kayak begitu toh. Kong? Dong bacarita, dong pe bendera dapa pancuri di motor. Oh, dong taru di motor, dong pancuri? Dong taru di motor, terus pancuri. Kong? Dong bilang, "Oh, mungkin itu yang pancuri sama-sama fans." Bisa jadi yang pancuri itu bukan fans, kong emosi, weh. Emosi. Jadi mungkin di jalan kong so rabe-rabe atau so ini, so buang. Dia gunting-gunting, dia bakar. Ada bendera ini, so tolak kamari sini di tong pe kompleks. Ya, gitu. Terus juga bagaimana dengan kasus suami istri atau pasangan di dalam satu rumah kong depe fans beda? Beda. Itu apakah bendera yang naik itu dua-dua atau salah suami pe bendera saja kah? Pastinya, pasti ada, pasti pro kontra dulu. Iyo. Tapi kebanyakan yang kita lihat, kalau suami istri, kebanyakan istri ikut suami pe fans. Oh, bisa. Ada, tapi ada istri pamalawang tuh. Tapi kan, iyo, harusnya sih beda pendapat juga tara apa-apa, beda fans. Loh, iya, beda fans itu malah bikin ada keragaman. Iya. Kompetitif juga. Iya, juga baku terek, baku terek yang segala macam. Baku marah, baku marah. Nah, kita kalau so kaweng deng punya istri, pasti kita bilang membebaskan. Maksudnya terserah mau fans apa deng apa kalau mau fans. Tapi takutnya begitu. Jangan paksa-paksa orang pindah klub. Iyo. Fans club. Kalau misalnya contohnya laki bini fans berbeda, contohnya saya Argentina, saya pe bini Brasil. Bini Brasil, tiba-tiba ta pe jersey kotor, dia so tara mau cuci sudah. Biasanya begitu juga. Takutnya begitu. Lain kali kemarin dia jaga gunting. Eh, bikin apa kan tara cuci kita pe jersey? Eh, me jersey Argentina kong buang ke sana. Ada yang begitu kayaknya, sering terjadi. Ada juga yang torang memuji dong pe, "Ih, ngoni pe kali ini, negara ini pe jersey bagus." Oh, iyo. Iya, pindah, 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 sih, pindah, pindah, ayo, langsung suruh pindah. Iya. Menurut kita ada orang yang fans juga begitu, berdasarkan warna jersey. Dong pe kesukaan, misal dong suka warna kuning, ya dong fans Brasil. Iya, gitu. Iya, iya, karena kalau dari kita, awalnya kita tahu Piala Dunia kan 2010. Tapi tara fanatik juga sih, pas momennya saja. Begitu. Itu suka depe warna bendera sebenarnya. Oh, suka warna bendera, jadi bukan, suka bendera Jerman itu? Dan waktu itu kan masih ada Ozil, jadi ya itu. Ozil ada bermain game di atas. Ozil ada bermain. Aduh, baru Indonesia tapi sekarang banyak kan, Ozil ya. Maksudnya, tapi sekarang kan di sana, tapi masih tetap karena dari dulu mungkin ya. Iya. Dari dulu fans. Begitu, dari dulu, dari lahir. Dari Ngomong-ngomong soal pro kontra jaga baku malawan soal klub fans ya, fans. Bahkan rame juga di sosial media. Apa? Orang baku hujat ke sana kamari soal fans. Itu kita maksudnya heran. Di Facebook ini. Paling sering kita lihat di Facebook. Di Facebook. Yang ngana jaga bilang apa, bagaimana kemarin? Orang bikin status bagaimana? Orang bikin status itu hanya orang apa saja, informasi orang meninggal saja tara pake bendera. Tapi semua itu status pasti ada bendera di bawah. Bendera. Iya, pasti ada bendera. Juga pasti ada stiker bendera. Padahal tanya, "Kawan, ngana ada di mana nih?" Ada bendera Spanyol, ada bendera Brasil. Di ujung itu tetap ada bendera, ya. Ada bendera Belgia. Ih, Jadi hanya status atau informasi orang meninggal saja yang tidak dipasang stiker piala, apa, bendera. Tapi ada juga fans, entah itu fanatik atau apa ya. Bagaimana? Kan kita deng teman nih. Tong ada tiga orang. Oh, ini cerita ya? Ah, cerita. Tong ada tiga orang. Lia-lia jersey. Oke. Kayak macam Di mana? Di toko begitu atau? Di depan rumah lah. Oh, online. Iya, oh, maksudnya iya, jersey online gitu. Kayak kita deng Resa nih, ada lia jersey, terus kita bilang, "Bikin apa Argentina deng Brasil pe jersey kandang itu selalu warna itu saja, kayak macam kuning, kuning semua toh." Oh, gitu. Kebetulan yang satu ini kan fans Brasil. Yang pe tamang bacarita, kayak yang dengar. Dong dua, dong dua ini kan tim Brasil. Terus yang satu belum jawab, yang satu so manyao. Ngana tahu itu isi Al-Quran bisa berubah tatarannya. Wih. Terus kita haga. Maksud? Maksudnya jersey, warna jersey deng isi Al-Quran tuh depe persamaan Depe korelasi tara ada ya. Iya. Jadi kayak ngoni mo baku malawang, tapi yang masuk akal sadiki lah. Mungkin yang dia maksud artinya apa dia nama ya? Ideologi negara. Itu kan termasuk ideologi dari negara, dari dong pe negara. Iya, iya. Itu tuh so dari lama tentang warna kuning itu. Jadi tara bisa diubah layaknya Al-Quran. Oh, begitu. Konteksnya begitu. Cocokologis. Kayaknya begitu. Bisa saja, bisa saja. Makanya dia maksud dia kasih cocok tuh deng Al-Quran, tapi agak kurang tepat sih. Bikin apa kong kasih? Bikin apa kong harus dia bilang Al-Quran begitu? Ini pertanyaan. Iya, itu pertanyaan. Padahal kita maksud kan warna itu. Ah, biasanya kalau yang lain kan ada les-les kayak berubah les, kayak begitu. Ini kan Brasil kan kuning saja begitu. Argentina kan putih biru begitu saja, tara ada warna lain gitu. Ya begini saja. Ya kalau warna begini ya pakai begini saja. Makanya tadi kita amper bilang kalau tara ada bolom dapa jersey, bendera kong ngana kase batutu kamari saja. Pakai handuk. Kas bahanduk. Biasanya bendera juga banyak di handuk itu. Pokoknya ini kamari, pokoknya tinggal tong tunggu. Ini kan tinggal beberapa hari lagi Piala Dunia mulai. Iya, iya. Samua-samua hal ini so ada bendera. Di motor ada bendera, oto ada bendera. Bahkan itu tadi kita bilang, di handuk nih ada bendera itu. Iya, bendera. Ada bendera. Bisa-bisa mandi pakai bendera itu. Jadi, anak gila ini, mandi kong pakai bendera. Selain bacarita Piala Dunia ini, ada hal-hal yang dong baku malawan juga kan begitu. Sampai setingkat ada yang so baku malawan ini. Ah, bagaimana itu? Iyo, ih, dong baku hujat, itu singgung dari seluk beluk. Ih, ada yang bilang begini. Bagaimana? Eh, ngana lia ka tarada? Pohon-pohon deng tumbuhan hijau begini itu karena apa? Bendera Brazil. Itu sebagai pakai jersey baru nih. Argentina balas, Argentina balas. Awas, awas. Kena jersey, awas, kena jaga liar dikit. Argentina balas. Ya Allah. Argentina balas. Ngana tau ka tarada langit biru bagini karena ada matahari? Karena bendera Argentina. Jadi, aduh, secara logis. Iyo, ih, depe baku malawan. Itu tadi kayak Al-Quran itu tuh. Kayak apa sih? Iya, apa begitu? Aduh, ampun, kita tahu. Ada setingkat sampe di Facebook, dong bilang begini. Ini maaf ya. Ada yang dong baku hujat ini pendukung, biasanya tong pendukung Argentina. Iya, biasanya paling banyak tuh Argentina, Brasil yang baku malawan. Iya, kalau di Halut sini. Jadi biasanya dong serang. Tapi ini maaf, ini biasanya kita baca dong bilang, biar fans Brasil lagi kita masih pilih lah daripada Brazil begitu. Oh, itu fans Argentina ya. Jadi yang Argentina hujat Brasil, yang Brasil juga begitu banyak yang hujat. Iya. Ada juga tuh dong kasih singkatan-singkatan tuh. Bagaimana tuh? Ih, kayak Pernah baca? Iya, pernah kayak baca. Portugal. Persatuan orang tua. Bagaimana Portugal? Portugal, persatuan orang tua. Itu kalimat dari mana? Ngoni ini orang Argen ini hujat orang sampai talalu. Iya, tapi paling banyak tuh itu Argentina dan Brasil kayak fans-fans yang tara maso-maso akal itu. Karena begini, tong itu tidak takut dihujat. Oh, begitu. Iya. Saking pedenya, ya? Bukan saking pedenya, torang itu mayoritas loh. Oh, begitu. Pendukungnya banyak begitu. Jadi bagaimana yang mayoritas? Jerman ini pendukungnya sedikit. Sabar, sabar. Anda bicara mayoritas ini kecuali Anda sudah melakukan survei. Hati-hati dengan bicara mayoritas. Oh, begitu, begitu. Belum tentu Anda itu yang paling banyak. Mungkin Anda yang paling baribut, tapi belum tentu paling banyak, kan? Setuju itu, setuju. Nanti torang lia kalo begitu. Sapa pe bendera paling banyak, sapa pe warna yang lebih banyak di Piala Dunia kali ini. Biar nanti tong. Ini satu nih, di bendera apa, kong pake warna merah ini? Kan dari awal so bilang, tong pe jersey ekspedisi masih dalam perjalanan. Oh, bifi. Pisang kayak di pisang. Oh, terus, terus. Ini maksudnya pisang. Makanya ijo-ijo. Ini barang dia tahu ini pisang kong ini. Ini pohon pisang kong di kamar sini binatang itu. Oh, itu kayak kalajengking yang kecil tuh. Oh, iya, yang Ngana saya kasih pindah, dia saya kira pohon ini kong. Aduh. Terus, terus, terus. Iya, banyak sekali tuh. Banyak kejadian-kejadian lucu itu yang tadi. Malahan anak-anak kecil yang ini mi so baku gara, baku gara. Tuh, sekarang. Jujur saja ini tadi, kita foya ini. Kita pe siswa untuk SD kelas 5. Dong baku malawan soal itu fans Argentina deng Brazil. Sampe dong bakalai. Astaga, laki-laki. Ibu guru gas pisang. Ini artinya bahwa, apa namanya, sensasi bola, sensasi Piala Dunia ini sampe sudah merosot ke bocil-bocil. Bocil-bocil. Karena sepak bola itu biasanya orang yang bilang sepak bola itu pemersatu, gitu. Iya, tapi karena sampe berbagai lapisan masyarakat, anak-anak bahkan yang kecil-kecil juga. Bahkan kan masih bayi-bayi saja orang tua sudah pake kostum. Iya, kalau tong lihat dari persiapan pembukaan, tinggal 5 hari lagi ini. Iya. Tadi ta telepon pa Messi, Messi bilang, "Bagaimana kong bagi aja lagi, ta telepon pa Messi?" Mesti saya telepon pa Messi dong. Kebetulan memang cuman Messi pe kontak yang ada pa kita. Neymar pe kontak belum minta. Jadi, Messi kasih tau bilang dong sama-sama deng Neymar tadi. Bagaimana sampai Qatar? Ada. Bagaimana? Tapi itu yang video yang dia bilang Messi orang Galela itu. Ah, itu kita maksud. Memang. Ini siapa dia pe nama? Fikri. Fikri kah itu sudah? Fikri. Fikri. Fikri ngana itu, ngana berani bilang Messi orang Galela. Ah, terus ada yang sampe cetak baliho, foto tim Argentina deng dia pe fans. Jadi dia badiri di samping, baru gabung. Gabung deng foto tim Argentina. Baru tulis, "Kami keluarga besar Argentina." Ada yang sampe foto Foto klub sama-sama begitu. Macam-macam ini. Pake jersey baru bafoto, baru Ah, rupa-rupa pampan di baliho, baru tulis itu, "Kami keluarga besar Argentina." Ikatan Alumni. Ikatan Alumni. Aduh. Macam-macam. Macam-macam. Jadi, biasanya dong jaga bilang itu, Eca juga salah satu yang bilang, Piala Dunia kali ini tuh cuman Brasil, Argentina, dan lain-lain. Dan lain-lain. Saking. Dan lain-lain itu tidak perlu disebutkan. Oh, berarti cuma pendukung begitu? Enggak. Tarada maksudnya. Piala Dunia kali ini tuh hanya Argentina, Brasil, dan lain-lain. Lain-lain itu tidak perlu disebutkan. Maita. Apalagi yang Jerman begini, depe jersey langka, akhirnya tara pake depe jersey. Kemarin ada dapa informasi kata ada kayak pamflet-pamflet bajalan katanya mo konvoi atau pawai Piala Dunia kata. Oh, ada pawai. Ada pawai. Kita pernah ada baca di awal, awal bulan ini. Awal bulan November. Iya, ini tanggal 11, 15. Iya, awal bulan kemarin ada yang posting tuh. Bilang akan ada konvoi tanggal 20 kah. Tanggal 20. Itu. Itu saking fanatiknya warga masyarakat Galela. Lebih ke ini sih mungkin. Euforia. Euforianya. Euforianya. Tapi siapa ketua panitia dari konvoi ini? Iyo, itu yang kita minta tahu. Karena begini, biasanya konvoi, biasanya pawai, pawai ini yang terjadi ini di hal-hal yang terjadi di pawai ini banyak kecelakaan. Iya. Apalagi tidak ada pengawalan dari keamanan itu. Iya. Makanya itu sebenarnya kalau bisa, kan yang kita lihat itu di poster tuh tara ada penanggung jawabnya maksudnya. Iya. Siapa yang bertanggung jawab atas event ini? Koordinator kah? Karena ini kalau seandainya orang semua iko, berarti satu hal yang besar ini. Dan konvoi dengan kendaraan bermotor tuh biasanya paling sering, tong tara bisa pungkiri kecelakaannya paling ini, tingkat kecelakaannya paling tinggi. Apalagi semua fans club di situ. Ditambah yang kayak begitu sama fans club, dong baku terek deng apa segala macam. Baku terek. Nah, makanya buat yang mau iko konvoi deng apa, hati-hati. Hati-hati saja di jalan. Hati-hati. Supaya jangan sampe ada kejadian-kejadian yang tong tara inginkan. Inginkan, iya. Ngoni mau iko? Kita kayaknya tarada sih. Tarada kayaknya. Eca iko kayaknya. Iya, karena Eca Argentina ini dia mau tambah karena dia pe jumlah pendukung ini kan kalau tarada dia kurang nanti, kurang satu. Iya, Nawir, siap, siap, siap. Ya, jadi nanti hati-hati saat tanggal 20. Iya, pokoknya. Kita lihat dulu sikon dan situasi dan kondisi. Iya, jangan sampe Situasi ujang lagi. Lain kali ada fans-fans yang dong emosi kan, dong jaga kas kamari awan, dong pinda awan. Tapi biar, kayaknya kali ini biar hujan juga tetap dong. Ah, itu. Itu yang Itu. Agak beresiko. Kalau lihat di ini, tadi yang kita cerita, apa, pemain-pemain tuh so menuju ke Qatar semua, terus so datang sampe Qatar. Tadi lihat Jerman juga sampe Qatar. Tadi ya. Iya. Iya, Argentina juga. So berapa hari yang lalu lah. Cinta baru sampe kayaknya. Baru sampe tadi. Oh. Rata-rata baru sampe Qatar. Nggak tahu informasi nih. Fans bagaimana tertarik informasi? Banyak pemain-pemain yang di berapa tahun lalu Piala Dunia yang kemarin tong jaga lia, sekarang di Piala Dunia kali ini banyak yang cedera, banyak juga yang banyak juga yang tarekot. Toni Kroos. Makanya itu. Toni Kroos cedera. Toni Kroos, Toni Kroos ada. Eh, ini Toni Kroos Jerman. Muller. Werner. Iya, tarada, Toni Kroos tarada. Werner yang cedera. Leipzig tuh. Werner Leipzig. Iya, Werner cedera, kalau kita baca Werner cedera. Toni Kroos tariko, tapi Thomas Muller iko. Muller masih iko. Toni Kroos tariko. Tarada, termasuk timnas. Makanya hancur nih Jerman. Iya, pemain tarada, pemain baru. Iya, karena kemungkinan dia fokus di Real Madrid kayaknya. Kita juga pernah lihat dia pe tayang. Iyo, itu sampe hari ini ternyata masih ada pertandingan nih. Tadi yang ngana carita itu PSG deng apa tuh? Iyo, iyo, tadi PSG kita masih lihat lagi, Mas. Terakhir itu Messi deng Neymar juga masih bermain. Padahal tanggal 20 ini akan so tanding. Pertama Qatar deng Ekuador. Iya, kayaknya dorang. Pembukaan jam 11 malam waktu Indonesia Timur kalau terus. Eh, jam 1 malam. Berarti di sini jam 1 ya? Jam 1 malam waktu Indonesia Timur kayaknya. Waktu Indonesia Barat kan jam 11 malam. Qatar dengan Ekuador. Depe beso malam langsung. Eh, depe lusa malam ya? Lusa malam langsung Argentina deng apa? Argentina deng Arab Saudi. Arab Saudi. Arab Saudi. Iya, itu sudah kapan? Saudi. Jerman tanggal 23. Ih, mau hafal. Argentina tanggal 22, jangan lupa. Kira-kira dari ngoni samua, sapa yang maso empat besar? Kalau Reza? Bukan hanya Messi yang berambisi, tong samua pendukung berambisi untuk masuk empat besar dan menjuarai. Empat besar kan berarti empat tim, sapa-sapa? Argentina, ngana bilang. Sapa lagi? Argentina. Jerman. Masih ke Jerman. Tarada tuh versi Reza dulu. Versi Reza ya? Argentina yang komplit skuadnya, Argentina, Belanda, Portugal kayaknya masuk. Portugal kayaknya masuk. Deng? Deng satu lagi Brazil. Oh. Argentina, Brazil, Portugal, deng Belanda. Belanda. Kalau Nimel punya apa empat itu? Kalau empat, kalau kita empat ya. Jerman masuk empat besar itu. Oke. Jerman. Terus? Iyo, Belanda mungkin ya. Belanda. Belanda. Statistiknya bagus. Belanda, Prancis. Prancis itu. Spanyol tidak dihitung, Spanyol. Spanyol tarada. Spanyol termasuk, maaf. Terus tambah satu apa? Apa? Qatar sudah kasih bertahan. Ih, ngoni pandang enteng tuan rumah sekali. Kalau ngana pe prediksi bagaimana? Kita pe prediksi yang masuk itu Brazil, Argentina, Belanda, deng satu kemungkinan kalau kita lihat sih, apa sudah? Kemungkinan Inggris sih, kita rasa. Inggris, ya, Inggris memang komplit juga deh. Kita juga ini lihat kayaknya Inggris. Tapi ya, kayaknya yang dari tong tiga ini, depe ini yang paling sering torang sebut Belanda berarti. Belanda. Kita lumayan optimis kayaknya Belanda akan ini sih. Tadi luar biasa. Ada Argentina. Iya. Tarada. Apalagi Belanda 2000. Tara masuk empat besar. Bangke. Belanda 2018 tara masuk Piala Dunia. Ah, itu dia. Artinya ini program ambisius ini dari Van Gaal. Makanya. Itu makanya. Terus menurut kita Prancis tara mungkin masuk sih. Barang? Dia akan masih dapa mitos yang sering terjadi di Piala Dunia. Iya. Juara tahun lalu, juara sebelumnya itu tuh tara akan bisa lolos 16 besar. Depe mitos kan itu selalu terjadi sejak 2006 yang kita jaga nonton. Tara pernah lolos itu kalau juara. Kenapa kita kasih masuk? Yang pertama adalah saya fans Argentina, yang kedua adalah Portugal karena ini debut terakhir sang Messi dan Ronaldo. Oh. Messi dan Ronaldo punya ambisi kan. Jadi ya, Ronaldo tatahan di juara tiga atau empat saja. Menurut kita Ronaldo so abis sih depe masa. So tar bisa. Ih, sebenarnya Ronaldo dan Messi itu so boleh sudah itu so. Messi itu masih bisa. Messi terakhir. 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 Menurut kita Messi terakhir. Kalau so tara bisa berarti barenti sudah. Pensiun sudah dari. Pensiun sudah, iyo. Iyo, kayaknya dari negara. Maksudnya kan. Ronaldo ini kita rasa kayaknya semoga saja depe mood kembali sih. Kalau depe mood tar kembali, jangan harap dia bisa lolos di ini, empat besar. Karena baru berita kemarin kan, dia merasa dikhianati oleh klub. Iya. Jadi ini yang jadi perhatian. Viral sekali. Iya, makanya itu terda. Oke, kayaknya itu saja sih yang tong bahas. Iya. Oke. Oke. Semua waktunya terima kasih. Torang so Bye. bacarita sampai di sini. Sampai jumpa di video selanjutnya.